بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Пайхамаро белгалдаьха къаьст-къаьста хьадоагӀаш дола ламазашта юкъера ламаз да тасбихь ламаз яхаш. Из тасбихь ламаз, цӀи иштта я цун, салату тасбихь, тасбихь ламаз аьнна я цун цӀи. Из ламаз моллагӀча хана дар суннат да, из леладар суннат да, хӀана аьлча чӀоагӀа АллахӀа боккха маьл луш дола ламазашта юкъера ламаз да из. Из тасбихь ламаз дувцаш дола хьадис сахьихь хьадис да, цӀена хьадис да. Насир-д-Дин Димашкъечо лаьрхӀа жай даьд цох из ламаз дувцаш. Цун хьадоагӀаш дола наькъаш дувцаш, из сахьихь хилар белгалдеш. Насир-д-Дин Димашкъи боккха болаш бола хьуффазашта юкъера хьафиз ва, 500, 600 хьалха болчарна юкъера. ШоллагӀа е жай яздаьр, «هدي النبي في الصلوات الخاصة» яхаш дола е жай яздаьр Нуруд-Дин Ӏитри яхаш ва, хӀанз дӀа Сире вала волаш. Тахан Даьла лаьтта эггара воккхагӀа мухьаддис ва ер, хьадис къамаьл тӀа чӀоагӀа кхеташ вола Ӏалам саг ва, воккха муфассир ва, воккха факъихӀ ва. Укхо е хьадис хьадоаладаь, укхун деррига тӀурукъаш хьабелгалдаьр, сахьихь хилар материал хьаязъяь укхунна. Из ламаз леладар суннат да. Из ламаза бух бувцача метте из хьадис дийцар Абу Дауд ва ший сунанашка. Ибн Маджах ва ший сунанашка. ТӀаккха цар из хьадис дийцад Ӏабдуллахь бин Ӏаббасах. Ӏабдуллахь бин Ӏаббас пайхамара асхьабех саг ва, пайхамара даь-воша Ӏаббас ва, цун воӀ Ӏабдуллахь ва, шаккхе пайхамара асхьабех саг ва. Из Ӏабдуллахьа йоах: أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال للعباس بن عبد المطلب, пайхамаро аьлар ший даь-вешийга Ӏаббасага, Ӏабдул-МутӀалиба воӀага: يا عباس يا عماه، ألا أعطيك، ألا أمنحك، ألا أحبوك، ألا أفعل بك عشر خصال. Са даь-воша, аз совгӀата цхьа 10 хӀама ле аз хьона, цхьа дика де аз хьона доккха. 10 хӀама да уж, уж 10 хӀама хьадаьчул тӀехьагӀа Ӏа, إذا أنت فعلت ذلك غفر الله لك ذنبك أوله وآخره، قديمه وحديثه، خطأه وعمده، صغيره وكبيره، سره وعلانيته. Из 10 хӀама Ӏа хьадаьчул тӀехьагӀа Ӏа мел даь къиношта АллахӀа гешт дергдолаш хьа, зӀамигачарна, доккхачарна, къайлагӀа даьчарна, гучахь даьчарна, ховш а, ца ховш а, Ӏа даь долаш дола къиношта АллахӀа гешт дергдолаш, хьалхагӀа даьчарна, тӀехьагӀа даьчарна. عشر خصال, уж 10 болх: أن تصلي أربع ركعات, диъ ракаӀат ламаз Ӏа хьадар да. Вот диъ ракаӀат из ламаз Ӏа хьадой, ва Ӏа мел диза къиношта АллахӀа гешт дергда. في كل ركعة تقرأ في كل ركعة فاتحة الكتاب وسورة، فإذا فرغت من القراءة في أول ركعة وأنت قائم قلت: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر 15 مرة. ثم تركعها فتقولها وأنت راكع 10، ثم ترفع رأسك من الركوع فتقولها 10، ثم تهوي ساجدا فتقولها وأنت ساجد 10، ثم ترفع رأسك من السجود فتقولها 10، ثم تسجد فتقولها 10، ثم ترفع رأسك فتقولها 10، فذلك 75 في كل ركعة. تفعل ذلك في أربع ركعات، إن استطعت أن تصليها في كل يوم مرة فافعل، فإن لم تفعل ففي كل جمعة مرة، فإن لم تفعل ففي كل شهر مرة، فإن لم تفعل ففي كل سنة مرة، فإن لم تفعل ففي عمرك مرة. أخرجه الحاكم والبيهقي وغيرهما. Элчано йоах, из 10 хӀама да хьона Ӏа диъ ракаӀат ламаз дар. Аз нийят дар тасбихь ламазах диъ ракаӀат суннат ламаз де аьнна дӀадехка аз. Цул тӀехьагӀа Фатихьат хье дийша ваьнначул тӀехьагӀа хье ура латташ 15-за аргда Ӏа: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ӀотӀатохар дезагӀа да. ӀотӀатеха дац аьнна кхоачаш хул. Цул тӀехьагӀа рукуӀе ваха цига 10-за аргда Ӏа, иӀтидале хьалвена 10-за аргда Ӏа, сужуде ваха 10-за аргда Ӏа, шин сужуден юкъе Ӏохайна 10-за аргда Ӏа, юха сужуде 10-за аргда Ӏа, юха Ӏохайна 10-за аргда Ӏа. Укх хьадисо хьадийца куц иштта да. ШоллагӀа куц доагӀа цига кхы а. Ламаз дӀа ма дехкингахь 15-за аргда Ӏа, Фатихьат дийша 10-за аргда Ӏа, рукуӀе ваха 10-за аргда Ӏа, юха иӀтидале хьалвена 10-за аргда Ӏа, юха сужуде вахача 10-за аргда Ӏа, шин сужуда юкъе Ӏохайча 10-за аргда Ӏа, юха сужуде 10-за аргда Ӏа. Цудухьа юха Ӏохайша кхы ала деза цхьа хьагӀотте, да, аттахьият деши. Иштта шиннех цаӀ хьадича кхоачаш хул, ши куц хьадийца да оаха пайхамара цӀерах. ТӀаккха 75 хулаш хӀара ракаӀатагахь, диъ ракаӀатагахь 300 хулаш. Хьай вӀаштӀехьадоале дийнахьа цкъа делахь, дийнахьа цкъа аьттув беце, кӀира цкъа делахь, кӀира цкъа аьттув беце, бетта цкъаза делахь, бетта цкъаза аьттув беце, шера цкъа делахь, шера цкъа аьттув беце, валлахӀи, цкъа из ламаз ца деш дӀа ма кхалхалахь, са даь-воша Ӏаббас, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, аьнна, иштта белгалдаьккха, дозагӀа дола ламазашта юкъера ламаз да из. ТӀаккха укх хьадиса дукха наькъаш доагӀа. Хьафиз аль-Мунзири яхаш волча имамо йоах, «الترغيب والترهيب» яхача жайна чу. Укхаза дукха хьадисаш доагӀа, дукха наькъаш доагӀа укхаза. Укх цхьанно, шинно, кхаьнно, виъно, пхиъно, ялхано, ворхӀано дийца наькъаш доагӀа. أمثلها حديث عكرمة هذا, хӀанз хьадийца долаш дола Ӏикримата хьабийца наькъашта юкъера никъ ба-кх ер, Ӏикримата Ӏабдуллахь бин Ӏаббасах. Ер эггара цӀенагӀа бола никъ ба, وقد صححه جماعة, ер никъ сахьихь ба аьнна дуккхача Ӏаламнаха, منهم, сахьихь ба аьнна Ӏаламнаха юкъера Хьафиз Абу Бакр аль-Ажурри ва, والحافظ أبو محمد عبد الرحيم المصري ва, والحافظ أبو الحسن القدسي ва, йоах цо. وقال أبو بكر بن أبي داود, йоах: سمعت أبي يقول, сай дас Аби Дауда оалаш хезар сона: ليس في صلاة التسبيح حديث صحيح غير هذا. Тасбихь ламаз дувцаш хьадоагӀаш дола хьадисашта юкъера хьадис цхьаккха сахьихь дац, ер мара, ер сахьихь да, аьлар цо. وقال مسلم بن الحجاج, йоах: لا يروى في هذا الحديث إسناد أحسن من هذا. А имам Муслима укхул цӀенагӀа болаш хьабоагӀаш цхьаккха никъ бац акха никъера. Вот укхул цӀенагӀа хьабоагӀаш никъ бац аьлча, акха никъера аьлча, хадда сахьихь да йоах яхар дац из цо. Но ер дувцаш дола наькъашта юкъера цӀенагӀа бола никъ ер ба йоах. Ибн Хузаймата доаладаьдар ший сахьихьа чу, имам Хьакимо сахьихь да аьннадар. Но амма бакъда ер хьадис деррига наькъаш хьавӀашагӀтехачул тӀехьагӀа صحيح لغيره долаш, حسن لذاته долаш дола хьадисашта юкъера хьадис да аьнна, иштта хьукам даьд укхунна Ӏаламнаха. ТӀаккха сахьихь хьадис оал вай укхунах, ер тасбихь дувцаш дола хьадис, хӀанз вайцига цхьацца болча наха дувцандаь яхаш. ХӀана аьлча, из даӀиф хьадис да, цунгахьа моттиг ягӀац, болх бац яхаш къамаьл да. Ер хьадис даӀиф дац. ХӀана аьлча укхунна хьасан болаш бола наькъаш боагӀа, укхунна даӀиф долаш дола наькъаш доагӀа, укхунна къамаьл дуккхача ворхӀ Ӏаламсаго сахьихь ба уж аьнна белгалбаьха наькъаш, иккхина наькъаш боагӀа, цу чу эггара кӀезига болаш бола никъ хьасан ба, а хьасани сахьихь яхар цхьа яхар да, цхьа хӀама яхар да, маӀан фуд цун, ер хьадис пайхамара цӀерагӀа хьадоагӀаш да, укх хьадисо ер ламаз дар хьукам соцаргда, суннат да яхаш да, тӀаккха цу чу хургба яхаш ба, маьл из ламаз хьадеш сага хургба а ба яхаш да, моттиг белгалйоаккх цо, цудухьа из ламаз деза ламаз да, бусалба саго из лораде а деза, но амма бакъда из ха теха ламазашта юкъе ламаз мичад, из бахьанах хетта ламаз дац, цудухьа кхаь хана чухь де йиш яц из. Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа малх хьалкхетталца, малхбуза ламаз даьчул тӀехьагӀа малх чубуззалца, малх юкъе кхаьчачул тӀехьагӀа делкъа ламаз ха хиллалца. Цу кхаь хана чухь де йиш яц из, дӀахо йолча заман чухь моллагӀа йолча моттигашка де йиш йолаш дола ламазашта юкъера ламаз да из. АллахӀа товфикъ лолда вайна из ламаз де а, дӀахо дола Ӏибадат лораде а, Дала низ долда вай. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.